Chicos y chicas, les quiero presentar el mapa de nuestro país, Chile. Chile posee una gran variedad en su flora y en fauna. La flora es toda aquella vegetación, árboles y arbustos, y la fauna tiene que ver con los animales, su diversidad de animales. Como dije anteriormente, al ser un país largo y angosto, tiene distintos climas y cada uno de esos animales se adaptan a la variedad de climas que existen en nuestro país. Como pueden observar, en cada imagen se fue acercando el mapa de Chile y alrededor de ellos hay una variedad inmensa de animales, fauna y también flora, que es la vegetación. Si nos fijamos en los animales, hay muchos que están en peligro de extinción, pero hay otros que siguen en nuestro país de manera muy presente y sobre todo ahora que hemos estado en cuarentena, se han podido visualizar animalitos que anteriormente no se habían podido visualizar por el exceso de ruido, la contaminación y todos aquellos agentes externos que produce el ser humano. Cuando estábamos en la escuelita hablábamos de la importancia de cuidar el entorno de cada especie o de cada animal, ya que podíamos afectar su ecosistema o lo podíamos alterar de una manera negativa. Bueno chicos, a continuación les quiero contar también que hay animales que son nativos de nuestro país, o sea que siempre han estado acá, y hay animales que son introducidos. Ahora vamos a tener una pequeña guía donde vamos a conocer a partir de recortes la diversidad de animales que hay en Chile. No son todos, pero son algunos. Por ejemplo, el puma, el loro choroy, el pudú, el carpintero negro, el guanaco, el pejerrey, el quique, la rana chilena y el cisne de cuello negro. Entre muchos y muchos que hay en nuestro país. Vamos a ver solo 9. Entonces los quiero invitar a recortarlos y pegarlos en esta hojita de acá. Luego tienen que marcar con un ticket según lo que corresponda. Por ejemplo, ¿qué animal tiene pelos? Ustedes tienen que ver, ¿será ese loro o será ese animalito que está ahí al lado, que es un guanaco? ¿Qué animal come carne y qué animal es ovíparo? Recuerden que los ovíparos son aquellos animales que se desarrollan dentro de los huevos. Les tengo algunos datos muy curiosos. Aquellos animales que fueron introducidos son el castor, el caballo y la paloma, que no son chilenos, son introducidos, o sea que venían desde otro país hacia el nuestro. Estos animales fueron introducidos de manera intencionada, o sea que fue el ser humano que los introdujo a nuestro país. Para finalizar la jornada del día de hoy, vamos a realizar una guía de combinaciones aditivas en donde primero deben hacer el mismo ejercicio que hicieron ayer. Poner en ese recuadro qué día fue ayer, qué día es hoy y qué día será mañana. Lo mismo con lo que viene después. Y luego que ya tienen observada la guía, van a responder la primera parte. Agrupan los círculos que observamos ahí de formas distintas, como lo hicimos en los videos anteriores. Por ejemplo, ahí tenemos de nuevo 6 pelotitas. Entonces ustedes van a decir 4 en un lado más 2 va a dar un resultado de 6. ¿Qué opción utilizarían ustedes abajito? Ya eso lo hemos visto en 2 oportunidades, así que lo invito a hacerlo solito. Hacen también el ejercicio del que está al costado derecho. Y luego remarcan con un lápiz de color azul los recuadros con las combinaciones aditivas que den como resultado el número 8. Por ejemplo, 4 más 4 me dará 8, ¿sí o no? 4 más 3 me dará 8, ¿sí o no? Si me da como resultado 8, lo remarco con color azul. Paso a la siguiente actividad donde deben escribir las combinaciones aditivas
de cada número como lo hemos hecho anteriormente. En este caso, la suma le tiene que dar siempre 4, ¿ya? Luego 7 y luego 9. Niños y niñas, hemos llegado al final de esta actividad. Espero que les haya gustado mucho. Ahora me quiero despedir con estos bellos cuadrúpedos que nacen de cría viva, o sea que son vivíparos. Bueno, chicos, les envío un abrazo virtual enorme, enorme y bien apretado. Que estén muy bien y espero sus fotitos. Recuerden además que cualquier duda que ustedes tengan, me pueden escribir un WhatsApp, me pueden llamar, no hay ningún problema. Nos vemos.